Nyob zoo rau nej tsoom saib sawv daws uas nej thiaj saib kuv Ntxawg Thoj nyob rau HMC. Vam thiab cia siab tias lub sij hawm no nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los koom kuv nyob rau ntawm HMC. Lub sij hawm no kuv kuj muaj ib tug tub uas yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj zoo heev, kuv kuj tau caw nws tuaj nrog kuv tham nyob rau ntawm no. Nyob zoo. Ua ntej tshaj plaws wb yuav tham no koj qhia me ntsis koj lub npe thiab seb koj tuaj qhov twg tuaj thiab yom? Kuv hu ua Jason, kuv yog xeem Hmoob Thoj no yom, ces kuv tuaj tom Coon Rapids, Minnesota tuaj. Koj ne kev loj hlob thaum me nyuam yaus no ne koj loj hlob qhov twg thiab koj yug qhov twg? Kuv ces kuv yug thiab loj hlob hauv Saint Paul, Minnesota no. Ces yeej ib txwm yog me nyuam Saint Paul mas yom? Ok. Nyob hauv Saint Paul no ne, peb yam uas koj paub txog Saint Paul yog dab tsi? Peb yam ces hauv Saint Paul no ces tab laj txhua yam na yom, yog tias yus mus qhov twg los yus tsis laib tshav deb, thiab qhov muaj dab tsi ne, khw Hmoob ntau ces yus yuav mus ib yam tias yus xav noj mov ib yam tom July 4 tej ntawd ces yus muaj Hmoob Village lawv tej ntawd nyob tod tab sis thiab. Thiab hauv nroog Saint Paul no ces muaj Hmoob ntau ntau na yom, ces yus mus qhov twg los yus pom Hmoob. Ces qhov zoo rau koj ces yog qhov ntawd no mas yom? Ok. Koj hais ib yam ne, ib yam koj yuav tsum muaj nyob nrog koj tas li txhua txhua hnub ne yog dab tsi? Tias yuav tsum nrog kuv nyob txhua txhua hnub ces yog muaj kev cia siab. Muaj kev cia siab yom? Ok. Hais ib yam uas txawv txawv ntawm yus es neeg tsis paub ne? Tej yam uas txawv txawv ntawm kuv feem ntau tej zaum tsis paub ces thaum ub ces kuv ntaus muay. Thaum koj ntaus muay, koj ntaus muay thais los yom? Koj lub favorite holiday yog lub twg? Kuv qhov favorite holiday ces yog Thanksgiving. Yog Thanksgiving los? Ok. Qhia me ntsis seb ua cas ho yog Thanksgiving? Thanksgiving ces qhov yus nyiam ces yeej qhov tias tau noj mov ntau ntag hos. Tab sis mas qhov hais tias qhov kuv nyiam txog qhov Thanksgiving ces yog hais tias yus tseem ib tsev neeg yom, coob coob txawm tias tsis muaj ntau los yus los nyob ua ke noj ib pluag mov ua ke. Ces yog ib lub caij uas sawv daws tuaj nyob ua ke no mas yom, yog ib qho zoo. Ntawm tib neeg no ces peb yeej muaj qhov chim qhov zoo siab yom. Qhov es ua rau koj chim yog dab tsi? Qhov kuv tsis nyiam thaum kuv pom neeg lawv saib tsis taus lwm tus no yom. Txawm tias yog tias yus yuav muaj college degree los yog yus yuav muaj nyiaj txawj ntse li cas los yuav tsis tau saib txhua tus tib yam xwb na. Ces yog thaum kuv pom qhov tias luag khav me ntsis qhov ntawd no ces qhov ntawd ua kuv chim no. Qhov ntawd yog tej yam yus pom yus muaj ntsis tsis tshua txaus siab no mas yom. Dab tsi ua rau yus zoo siab thiab? Qhov ua yus zoo siab ko ces yog qhov feem loj no ces yog qhov yus tias yus pom neeg txawj sib hlub txawj sib txuag lus no yom, rau qhov tias cov neeg lawv tsis txawj txuag lus ces lawv hais yus ces lawv hais ces yus tsis tshua zoo siab nrog thiab. Thiab cov ib yam lawv hais yog tus twg lawv hais tau lus txaus luag los yus luag ntawd ces ua kuv zoo siab rau qhov kuv ib tug neeg kuv tsis chim ntev thiab. Nyob rau koj tsev neeg ne, nej muaj pes tsawg, koj muaj pes tsawg tus kwv tij thiab pes tsawg tus muam? Ntawm kuv niam thiab kuv txiv kiag ces peb muaj, kuv ntawm muaj kuv plaub kwv tij peb thiab ib leeg muam, ces los ntawm niam thiab txiv tshiab ces muaj ob tug kwv. Ob tug kwv yom, ces muab txhais tias nej rau kwv tij no mas yom. Ntawm koj cov kwv tij ne, leej twg ho yog tus funny tshaj nyob hauv nej tsev neeg? Ntawm hais txog qhov funny tshaj no ces kuv xav mas tej zaum yog kuv ntag, rau qhov kuv mas kuv yog tus nyiam tso dag zog. Koj nyiam tso dag zog yom. Tus nyob hauv nej tsev neeg es nws pheej muaj ntsis ua nai ne yog leej twg? Koj pab kwv tij xwb. Hais tus muaj ntsis ua nai thiab tus me ntsis coj ces kuv hais tej zaum yog kuv tij laug, rau qhov tias nws yog tus hlob ces phem zoo los nws yuav hais. Ces nyaj nws ua li Meskas hais, nws mis rau qhov zoo xwb thiab as. Yog mis rau qhov zoo. Zoo mas. Noj caj ntawm, kuv yeej paub tias koj hu nkauj yom, noj caj kev hu nkauj ne koj ua dab tsi thiab? Puas nuv ntses los puas play sport los dab tsi? Kuv mas thaum ub mas kuv used to play sport tab sis mas kuv ua kuv txoj leeg ntawm kuv sab ko taw tu na. Qhov sport dab tsi koj play na? Football. Football. Ces kuv ua tu ces nyuam qhuav zoo kiag tas no ces tseem tab tom recover ces tsis tau play sport. Puas muaj ib zaj favorite movie koj nyiam thiab? Kuv zaj favorite movie ces yog muab hais ces tej zaum zaj uas thawj thawj kuv pom kuv nyiam na ces yog zaj niag Ong Bak no yom. Ong Bak yom, zaj nam Thaib no yom. Ua li cas yus thiaj ho nyiam lawm movie no? Tsis ne thaum nws txom nyem los yog nws ua li cas? Thaum kuv me ces kuv yeej nrog kuv yawg saib saib movie sib ntaus na yom. Tab sis mas kuv loj hlob ces kuv yeej nyiam saib lawv ua Muay Thai ntau na. Ces thaum zaj movie ntawd tawm ces ua Muay Thai ces kuv thiaj li nyiam. Ok, ces yus yeej nyiam Muay Thai, yus thiaj nyiam zaj movie no. Nyob rau cov phev ua movie ne tsis hais Meskas tsis hais Thaib los yog nrog peb cov Hmoob es ua movie thiab, leej twg yog tus koj nyiam? Tus kuv nyiam tshaj ces yog Donnie Yen. Qhov ua li cas yus thiaj ho nyiam nws dua lwm tus phev? Qhov nws cov movie nws ua no yog nws txawj thaij ne, nws cov choreography nws thaij no, thaum nws sib ntaus nws thaij tau zoo zoo. Nws sib ntaus ces nws ua tau muab muab ces yus saib ces yus tsis nrhuav. Tsis nrhuav. Ua tsaug rau koj qhia me ntsis txog koj tus kheej lawm. Ntxiv tom ntej no no ces peb yuav mus so me ntsis, es peb rov qab los no ces peb mam nrog Jason tham me ntsis txog nws xuv album tshiab los yog xuv nkauj tawm tshiab no rau peb sawv daws. Nws cov nkauj no nws ho sau txog dab tsi dab tsi rau hauv rau peb sawv daws. Yog li ntawd peb mam sib ntsib ib pliag no tom qab commercial. Zoo siab nej tig rov qab los saib kuv nyob rau HMC. Ntxiv no mus peb yuav mus nrog tus tub Jason tham me ntsis txog nws xuv nkauj. Xyoo no ne koj ho tawm ib xuv nkauj rau peb yom, koj xuv nkauj yog xuv no yom? Ok, koj qhia me ntsis seb koj xuv nkauj no ne lub npe hu li cas thiab koj muaj pes tsawg txoj nkauj nyob rau hauv no thiab? Kuv xuv nkauj ko tawm ces kuv muab hu ua Nkauj Hnub thiab Nraug Hli no yom, ces muaj cuaj txoj nkauj nyob hauv. Cuaj txoj nkauj nyob rau hauv yom. Koj kev hu nkauj no koj twb nyiam thaum tsawg xyoo los lawm? Kuv hu nkauj ces kuv pib hu kiag thaum 2011. 2011. Kawm guitar ces kuv kawm thaum 2009 tuaj. Thaum ntawd koj muaj tsawg xyoo kiag? Thaum ntawd ces kuv muaj 15 xyoo. 15 xyoo los? 15 xyoo ces kuv kawm ntaus guitar ces thaum 2011 kiag ces kuv muaj yuav luag 18 xyoo, 17 xyoo ces. Ces koj mam xyaum hu nkauj thaum ntawd no mas yom. Guitar no yus kawm yus xwb los yog koj kawm muaj nais khu thiab? Yog kuv kawm kuv xwb, kuv saib YouTube thiab kuv yuav tau ib niag phau ntawv los nyeem kev lam ntaus rau dig ces ntaus lawm ces cia li kawm ntaus. Ces niaj hnub nim no yus yeej ntaus guitar, koj cov pheej no yeej yog koj ntaus guitar rau hauv? Kuv cov pheej ces kuv yeej yog ntaus guitar rau. Ok, zoo heev mas. Ces cov koos ub no lwm yam suab ne lwm tus ntaus los? Cov koos thiab cov ko ces yog xa rau cov producer. Los, ces koj lub studio kaw no ne nyob hauv no los nyob qhov twg? Tag nrho kuv pab team ces lawv nyob tom California yom. Tab sis mas yog kaw hauv no ces kuv nrog ib tug me nyuam tub Hmoob Lauj kaw. Ces nej cov sound nej ua li cas lawv thiaj xa tuaj sib mix tau? Thaum lawv xa ces lawv xa cov, tus producer ua cov nkauj tag na yom, ces nws xa tuaj rau tus tub Hmoob Lauj. Ces kuv mam mus nrog tus tub Hmoob Lauj ces wb mam li kaw kuv cov suab. Ces kaw cov suab tag ces rov qab xa rau producer, producer mam muab master no. Kuj yog ib qho process mus mus los los. Ua kev ua li ntawd ne puas nyuaj? Yeej nyuaj thiab os, rau qhov tias yuav tsum tau yog hais tias tus neeg yus kaw nrog nws muaj sij hawm na. Yog nws tsis muaj sij hawm ces yus tau tos thiab, tab sis mas yog nws muaj sij hawm ces yuav tsum tau mus nca sij hawm thiaj li kaw laib. Ces thaum nej kaw tas nej qhov final mix cov qhov album ne yog nram ub los pem no? Yog nram ub. Nram ub los? Ces lawv mix tas ces lawv mam xa tuaj rau koj mloog qhov final puas yog? Ok, yog ib qho nyuaj kawg. Thaum koj yuav ua koj xuv nkauj no ne, koj twb xav ho ntev los lawm, los koj pib ho ntev los lawm? Kuv xuv nkauj ko ces kuv yeej xav ua ib xuv nkauj ntev thiab, tab sis mas li kuv hais thaum kuv pib sau nkauj tej ntawd ces kuv tsis xav tias kuv yuav ua kom tau nyiaj no yom, ces kuv tsuas yog tias lam muab sau tso rau internet kom neeg mloog kom lawv nyiam kom dab tsi lawv cov txhawb los txhawb, tsis txhawb los tsis ua cas, kuv tsuas xav ib yam tias kuv nyiam hu nkauj ces kuv tsuas xav kom neeg pom xwb na. Ces kuv yeej muab xav los ntev tab sis nws qhov xyoo no kiag ces thiaj li tau xuv nkauj. Leej twg ua rau koj, thiaj ua rau koj make a final decision hais tias kuv yuav tsum ua kom tau kuv xuv nkauj, leej twg yog tus encourage koj qhov no? Yeej muaj coob thiab, cov phooj ywg thiab kuv tsev neeg lawv sawv daws yeej hais tias yuav tsum tawm xuv nkauj, yuav tsum tawm xuv nkauj na yom. Tab sis mas yog tias yus tsis tshua muaj sij hawm kawm ntawv thiab thaum ntawd ces ua hauj lwm ces yus tsis muaj sij hawm kaw na yom. Ces thaum kuv ntsib Dau no, tus tswv nrog Dang Shit Records ces nws thiaj hais kuv tias yus kaw nkauj ces yog ib qho zoo rau qhov tias kuv ua ces kuv ua guitar thiab ne yom, ces nws tias yog yus kaw nkauj no es yus tus producer ua cov instrument ntau ntau no es yus mloog ces ua yus muaj siab no ces thaum ntawd yog kuv thiaj nrog nws sign ces wb thiaj li ua qhov process ua album ces lawv xa tuaj ces yus mloog ces yus thiaj, o. Ces nws yog tus final hais rau koj kom koj ua no mas yog? Ok, zoo siab na, ua tsaug, ua tsaug rau koj tus phooj ywg ntawd thiab. So koj cov nkauj no ne koj sau koj no koj siv ho ntev sau? Ib zaj mas yeej ntev thiab os. Yog yus muaj muaj sij hawm kiag ces tej zaum heev kawg ces tej zaum ib vij. Ib vij yog. Tab sis yog tsis muaj sij hawm ces yeej ob peb hlis li os. Ob peb hlis li yog. Nkauj no thaum koj sau no yog yus xav yus sau xwb los yog yus muaj qhov kev tu siab li ntawd es yus sau? Rau qhov nkauj no mas raws li kuv to taub no mas ib txhia no mas nws lub neej zoo li ntawd yom, ces nws sau raws nws lub neej, ib txhia no mas nws muaj tswv yim nws sau xwb na. Yog li koj cov nkauj no koj sau base los ntawm yus lub neej los yog yus sau base los ntawm yus lub tswv yim? Ib co mas yeej yog los ntawm yus lub neej, tab sis mas feem yeej muaj ib co ces yeej feem yog muaj tswv yim siv sav. Muaj ib co siv tswv yim yom. Txoj twg yog txoj koj yus sau los ntawm zoo li yus lub neej, koj qhia puas tau? Zaj thib ob, zaj nkauj rau kuv txiv no. Zaj es zaj nkauj rau kuv txiv. Thaum kuv yau, kuv txiv tau hais lus tseg, ua neej nyob yuav tsum ua neej siab ntev. Neeg ntiaj teb thiaj li tshawb yus. Zaj es zaj nkauj txog kuv txiv ko ces kuv sau ib yam li kuv hais tias thaum kuv txiv xiam ces kuv txiv xiam thaum kuv tseem me me ne. Ces loj hlob tsis muaj txiv ces yus mus qhov twg los yus pom luag nraug luag txiv ces yus pheej ntshaw na yom, ces yam tias yus muaj ib yam li mob yus siab no ces yus sau ces yus sau raws qhov kev mob siab thiab sau tias kom rov qab nco txog yus txiv no ces sau. Ces tej zaj no yog tej zaj yus lub neej na yom. Zaj twg zaj yus muab tswv yim sau? Zaj hais tias zaj no kuv lub neej yeej tsis zoo ntawd tab sis kuv nyiam kuv cia sau. Cov ko ces yog cov sib hlub ntau xwb. Cov sib hlub ntau yom. Sib hlub no ces yeej yog yus nyiam xwb los yog yus yeej muaj cov hluas nkauj los yog muaj cov phooj ywg es muaj cov hluas nkauj zoo li ntawd thiab? Yeej muaj cov muaj hluas nkauj zoo ntawd thiab mas kuv muaj ib txoj hauv ko hu ua yog hnub twg no yom. Ces zaj ntawd ces dab tsi ne kuv tus phooj ywg thaum ntawd nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd sib tham tam sim no nkawd yuav mus, nkawd tseem yuav ua tshoob hnub 8 hli no tab sis mas thaum ntawd nkawd tseem sib tham ces lawv tuaj nqis tshaj hais nws niag hluas nkauj na yom ces nws kho kho siab no ces nws hais kom kuv sau ib zaj nkauj es kuv thiaj sau zaj ntawd. Ntawv Hmoob no ne koj kawm koj los yog koj kawm tim school thiab? Koj cov lus hluas li nej txawj ntawv Hmoob tsawg leej ne kuv xav nug koj qhov ntawd. Ntawv Hmoob yog kuv kawm kuv xwb, thaum qhov kuv kawm mas txawv thiab os. Rau qhov thaum ntawd ces kuv yawg peb nyob tom ib lub tsev tom kev xya tod thaum kuv tseem me thiab mas, tab sis mas hauv qab rau ces yog kuv ib tug txiv ntxawm txiv Nom Kim lawv ua lawv qhov business hauv ces peb muaj qee zaus ces pog pheej mus hauv ces kuv pheej mus nyiag lawv cov ntawv cov little books es Hmoob ces kuv nqa los nyeem ces tsis paub nyeem tab sis mas yus pheej muab saib saib ces yus tias tej zaum qhov no hais li no hais no ces yus lam hais raws ces make sense ces kuv cia kawm ces cia li paub kawm li ntawd los. Ces nim no yus yeej sau ntawv Hmoob, koj cov nkauj koj sau no koj yeej sau koj ntawv Hmoob, koj sau koj tsis muaj twg kuaj rau koj. Kuv sau kuv thiab nyeem ces yeej paub nyeem tas li. Koj hluas ne koj lo lus siv rau hais tias yus yog cov hluas no ntawv Hmoob puas tseem ceeb rau lawv thiab los yog yus cov lus Hmoob puas tseem ceeb thiab? Rau qhov kuv xam phaj cov hluas li koj mas tsawg tsawg tus thiaj paub lus Hmoob xwb. Koj piav ib lo seb yus cov ntawv Hmoob lus Hmoob no puas tseem ceeb thiab? Tseem ceeb ho, kuv xav rau qhov tias yus twb yog Hmoob lawm yus twb kab ke Hmoob ces yus tsis tau txawj nyeem ntawv Hmoob sau ntawv Hmoob. Yog yus tsis txawj nyeem thiab sau los kom yus yuav tsum tau txawj hais lus Hmoob no yom. Koj yeej nyiam loob pheej Mis Kas thiab los yog pheej Hmoob yog qhov koj nyiam? Kuv li mas thaum kuv pib mas kuv me ntsis hu pheej Mis Kas ntau tab sis mas kuv li ces kuv ib yam li hais tias kuv paub nyeem ntawv Hmoob sau ntawv Hmoob no yom thiab kuv txawj hais lus Hmoob zog ne, kuv hais lus Mis Kas ces tej thaum ces kuv pheej xaiv xaiv lus na. Ces sau ntawv yog sau nkauj Hmoob no ces kuv sau ces zoo nkaus li nws lub ntsiab lus ib nyuag tob zog thiab zoo mloog zog. Zaj nkauj twg zaj koj nyiam tshaj nyob no? Txoj twg yog txoj koj nyiam tshaj? Zaj kuv nyiam tshaj ces yog zaj Kaum Hnub Nraug Li. Kaum Hnub Nraug Li. Ok. Yog zaj koj muab tis ua koj lub title yom. Wb zoo li nraug hli nkaus hnub, txawm sib hlub los ntshe lub ntuj tsis pub. Koj yuav tau tshaj rau lub ntuj, kuv yuav tau tsaug rau cov hnub qub. Xuv Nkauj no ne, lub ntsiab lus koj sau los mus rau neeg mloog no qhov es tib neeg yuav mus no qhov es lawv mloog es yuav txaus lawv siab yog dab tsi? Qhov txaus lawv siab ces lawv mloog ces feem ntau qhov lawv hais kuv tias lawv nyiam no ces lawv tias lawv nyiam cov lus no, cov lus kuv sau rau cov nkauj no lawv tias zoo mloog no ces raug siab no ces lawv thiaj yuav. Kuv kuj mloog ob peb zaj nyob thiab muaj ib zaj koj loob txog leej niam yom. Dab tsi ua rau koj ho muaj lub tswv yim los sau zaj ntawd thiab? Yog yus niam yeej ua rau yus nco nco yus niam los yog qhov ntawd yog qhov yus xav yus sau xwb? Qhov yeej muaj ob peb yam thiab, tab sis mas qhov ua kuv sau zaj nkauj ces yog thaum ntawd kuv poj niam wb tseem sib tham na yom, ces nws pog nrab xiam na ces nws txiv ntxawm hais tias kom kuv muab kuv zaj es kuv sau rau kuv txiv muab lus los pauv ua niam no, ces kuv li kuv hais tias kuv tsis nyiam muab kuv cov nkauj ua ntawd no, ces kuv thiaj tias kuv mam sau ib zaj rau lawv, ces rau lawv niam no. Ces kuv thiaj muab sau ces qhov pib sau ces sau li ko tab sis mas yus sau ces yus loob ces yus xav txog qhov tias yus niam lauj no ces yus thiaj li sau tau cov lus es ib yam li hais tias raug raug siab los tu tu siab. Tseem nco txog kuv niam lub zog, khwv noj khwv haus tu kuv loj. Niam suav nthe kom kuv tsis txim, niam xub ntiag yog chaw sov siab. Ib ntsais muag kuv niam txoj sia tu nrho rau kuv ntsia. Ib ntsais muag kuv ntshua no, kuv niam koj dua qhov twg kuv yuav tuaj nrhiav. Ua tsaug na, yog nej cov nyob tom vaj tom tsev nej ho xav tau Xuv Nkauj no los nej ho mus ntawm qhov website yog www.dsrempire.com. Ho yog nej cov nyob Saint Paul thiab cov phooj ywg nej xav tau no ces nej cia li mus rau hauv Jason Thoj Facebook xwb. Jason nws yeej nyob hauv Facebook ces nej message rau nws los yog nej xa ntawv rau nws ces nws mam xa tuaj rau nej los yog mail tuaj rau nej xwb. Rov tuaj txog wb tej qub chaw, thaum tseem muaj wb nyob luag ntxhi zom zaws. Rov tau tej kev wb tau ncig, nco txog thaum kuv tuav koj tej luag ntxhi. Yog sij hawm tig tau rov qab, yuav thov rub koj rau kuv ib sab.